Omwana uma mayo na gitare yawe. Bona bubulingana na mukiro ya mwana na mayo yambaire kuuma mwana akinya mieri 5. Manto ja kuma maigo kireana ana bambaire kuma maigo ampo mbuge baringana na stage. Manto tana bonde bo manairia maigo rimwe. Boenya ategeri betu ba Weru TV bakambia ni witness ati kwe mwana okethera aumire maigo na 4 months. Ana bangi bakauma maigo bena kinya 1 year. Abachereri batiumite maigo lakini mostly average ana baraba ingi bambairia kuma maigo katika mieri 5 na katika mwaka mieri 10 ana baba ingi baba kuma maigo although kethea kwi ana bamwe bagakinyinya mwaka batiumite maigo kwi mantu muchari abati kwa ile kana kona akamenya mwana gakuma maigo na tika aitwe kambere thana ararija ukona kura kuri gukunyia number 2 lakini utimantu ja fever no tumana no arege kura no tubakura na ajitwe lakini ukeje kutha na ararija na kurega kuria completely then muike sibitari iketho nyate maigo mane najo ena thinengi indi bomoburo kona bomokethera bamwe bagwitura mata excess bungi na bokethera na ukaragi kaira biara kanywa no kara akienda kuruma kiara kiawe kana kuruma kanipo kanyonto ya nyina kana ringi ukethera inyajo kianguo akaenda gwikira kanywa akaenda kuruma na kinikiria magita ya mwamiri balingana kia mumiro ya mayo na mante yange mwanya ndu ya buranda itare utwira iuchira chinkuagaya kwina nkuagaya anto bethe tobai watirania na manto ja maigo na mono manto ja ujara aja miru for example mbonete ana baba ingi mono withirite mwana ambiririe kwaro muciari no ntu mwana nakinyire stage kuma maigo akauga kwanja guku mwana na kukana kwaro imaigo akuma anigenda kwira mutegeri wetu wa Weru TV mwana akiuma maigo ati arawa kuna ali tutige gwikana anja eti mwana yandirathuga imaigo akuma nyana baba ingi bakwite amuciari akauga kethe ndaije nkamwike sibitari anga ndero imutori ndero ijojo ndero imatha inilo mwana akiuma maigo no mwankaro kunde kwira mutegeri wetu Weru TV ati mwana inyake tho akiuma maigo na kwambiria mantu ja kwaro kana kwanja mwike sibitari etategerwe na yewe dawa nonto amwana na wakambiri kwanja ntukuijiri 3 na thiriro iruje kiria twitaga dehydration bonge na wimbonete achari bangi baka gitara mwana kuma maigo bakethwa bena gukorora bena fever muciari ageka mwana anja etindira uga imaigo mwana najo niwo tegara ri muthima mwana okethenya mwana ithina ya infection ya memero enayo mwana ni infection ya mauma we nayo mwana na arari kinyana kiuti mwiri ambiria kugwata mwangi na ino tu birejire stage ne kuma maigo muciari ageka mwana anja akiugaga imaigo akuma konde ngienda kwira mutegeri wetuju rirare onde mwana akuma maigo kinyake ya kuthwaga kwi kinyanchemeni abangi bakuga mwana akiuma maigo ikyo gitumi okorora ageka mwana anja mwanka mwana aga complicate to pneumonia severe pneumonia na mwikite nja akauga nderero imaigo mwana akiuma maigo no kora kombire mutegeri wetu atiri mwana inyake ya kuthana kuma maigo okona kwamiria kwaro gutaika manto ja mwanki gukorora biubiondhe mwike sibitari etategerwa thithimi daktari amuone na mwe treatment nonto bamwe betu ukethera nya mwana atena science nya cha maigo kuma ende akauga na ndenderero imaigo nonto mwana na stage maigo achari bamwe na boiba uranda wacha kwana igitara kuma maigo rakinya bona bote boya muchari abati kurekana maigo yakauma yongo urabo ngende ngenda kwira muciari ande ngenda kuga atire kwe bamwe bagwita nya chemist bakagura tundawa bagaka mwana kinire akuma maigo ambuge tundawa turi tutigane na tuburu mwana na ume maigo kawaida na baba ngibu mwoko na mwana thana ararija baba yakima maigo kura gukanyia lakini kugakarethwa mwana arathiraia irio kabakuri kamwe na nane nukuona kure ori mwibi kurema mwe maita ja maingi na thendo thende irio biria kwija kurea igita riu abire nyetho aketho abirite maita ja maingi kwa please itutigana yatunda watora tugwakwa maigo no nturimo mwana ameria matajara jena kanda wakaria ajamba iria gukorundi
kana kwambiria kuthukia kimumero jwa mwana kwa tutigane na tunda wa turia twawaka mwana maigo kana kinine riria kuma maigo.